Dünya üzerindeki 141 televizyon radyo yayıncıları aracılığıyla 94 ülkenin insanlarını bir araya getiren 2020 Pastoroksu Park Online Kutsal Kitap Semineri. Çeşitli ırk, Kuşak, ülke ve dini kapsayan bu seminerin izleyicileri, Kuzey Amerika'da ABC, NBC gibi yayınlarla 200 milyon kişi, Güney Amerika'da NBC ile 100 milyon kişi, Avrupa ile Rusya'da TBN ve TBN, İspanya ile 140 milyon kişi, Afrika'da Togo Devlet Kanalı ve CBS ile 100 milyon kişi. Asya'nın tüm bölgesinde Hristiyan kanalları ve Filipin Kamu kanalı dahil 260 milyon kişi, Okyanusya bölgesinde ise Fiji ve Solomon adaları devlet kanalları dahil 2 milyon kişi. Böylece toplamında 800 milyona yakın bir sayıya ulaşmış durumda. Bunlar arasında 80 milyon izleyici kitlesine sahip olan Orta ve Güney Amerika'nın İspanyol kanalı Enlace, uzun zamandan beri Gugnus Mishan Kilisesi ile birlikte, özellikle bu semineri yayınlamaktan büyük mutluluk duyduğunu belirtti. Estamos agradecidos con Dios por el privilegio que nos ha dado de poder relacionarnos con un ministerio tan importante a nivel internacional. Desde que empezamos a transmitir hace muchos años estudios del pastor Oxopark, como fue el estudio del libro del Génesis, eh, la relación eh, que hemos mantenido a partir de ahí, ha sido muy linda. Al pastor Oxopark obviamente lo respetamos mucho, su forma de compartir las enseñanzas eh, bíblicas es impresionante. Eh, su pasión por compartir el Evangelio, por la extensión del reino de Dios, eh, definitivamente que es un ejemplo a seguir, eh, así que lo hemos eh, seguido de cerca, sus enseñanzas también, ahora que estamos eh, recientemente transmitiendo este seminario online, hemos estado siguiendo de cerca todo este material, todas estas enseñanzas, así que eh, nuestro respeto definitivamente al pastor Oxo Park por todo lo que conlleva lo que representa no solamente para la misión Buenas Nuevas, sino para el liderazgo en el mundo entero y obviamente lo que nos eh, compete a nosotros aquí en Latinoamérica, también muy agradecidos con el Señor eh, por todo lo que el pastor Oxopar representa. 역사상 유례를 찾아볼 수 없는 온라인 성경 세미나가 개최되고 있습니다. 전 세계 94개국 141개의 방송사와 51개의 SNS 계정으로 중계되고 있는 온라인 성경 세미나는 전 세계 8억 명을 대상으로 진행되고 있습니다. 어, 특히 바우스 목사 온라인 성경 세미나는 공식적으로 6개의 언어로 송출이 되고 있고요. 각 나라마다 25개의 언어로 통역이 돼서 중계되고 있습니다. 또한 이 국내 언론들도 뜨거운 관심을 보이고 있는데요. 국내 50여 개의 언론사와 또 해외 42개국의 언론사들이 보도를 하고 있습니다. 특히 우간다의 UBC, 구경방송 UBC방송, 파라가이의 구경방송인 파라가이TV, 가나의 구경방송인 GTV 등이 온라인으로 생중계로 버국수 목사님과 인터뷰를 진행하기도 했습니다. 또한 이 온라인 성경세미나는 요 18개국 62개 기독교 단체들도 함께하고 있습니다. Pastör Oksu Park'ın vaazı, karasal televizyon yayıncılığı, uydu televizyon yayıncılığı, kablo ve sosyal medya aracılığıyla dünyanın her köşesine kadar yayınlanınca sayısız izleyiciler Pastör Oksu Park ve yayıncılara minnettar olduklarını ilettiler. Y yo vivo al norte de España en un pueblo muy pequeño de unas 500 personas. Yo nací aquí y yo desde pequeña he creído en la existencia de Dios. viendo la naturaleza y todas las cosas que Dios me daba. Eh, más adelante, cuando fui joven, vi que mi vida estaba llena de oscuridad y es cuando empecé a buscar a Dios eh, de, de todo mi corazón y es cuando conocí también eh, a un cristiano de Perú que me regaló el libro de El secreto de perdón de pecados y ahí fue donde conocí al Pastor Roxo Park y también la misión Buenas Nuevas. Hoy eh, mi deseo está en TVN España, donde se está predicando el verdadero Evangelio y estamos escuchando también esta, esta, esta semana eh, la palabra del Pastor Roxo Park, eh, donde Jesucristo ya se llevó nuestros pecados eh, y Dios ya, eh, ya nunca más se acordará de nuestros pecados y transgresiones. Y esta palabra me da felicidad y estoy muy agradecida por ello eh, a TV en España eh, y también al Pastor Oxopark. Park. All along I've been washing my sins away by myself, but every time I had this condemnation in my heart that though I'm washing my sins away, but I had no surety of how my sins had been washed away. I've been living washing away my sins daily. But yesterday he could read through this Romans chapter 3, verse 23. Though chapter 23, we are sinners. But when we read chapter 24, Jesus had already redeemed us. So I could realize I've been redeemed. My sins were washed away by the blood of Jesus. Then through this I'm righteous. Not what I can do, but what Jesus did. So through love of God. I could listen through Live GBS TV. Then, through this, I could listen through the Reverend Oxo Park. Through this seminar, I'm able to receive salvation, to know exactly how my sins were washed away. I can no longer wash away my sins by myself, but through Jesus, who washed away my sins, I'm counted perfectly righteous before God. Ayın 13'üne kadar planlanmış olan seminer 15'ine kadar uzatıldı ve bu seminer süreci içerisinde toplam 11 kez vaz verildi. Lektör olan Pastor Oksu Park her seferinde Tanrı günahlarımızı artık anmayacak diyerek artık günahlardan arınıp doğru kişi olduğumuza iman etmeleri konusunda seyircileri anlattı. 예수님을 얻었다면 의로워. If Jesus says that I'm righteous, then I'm righteous. 온 세상을 다죄인이라 그래도. Even if everybody in the world says I'm a sinner. 나는 의롭다고 말합니다. I say I am righteous. 왜? Why? 예수님을 믿기 때문에요. Because I believe Jesus. 예수님이 나를 얻었다고 했습니다. Jesus said I was righteous. 나를 거룩하다고 하셨습니다. He said I was holy. 그럼 나를 정죄하지 않는다고 했습니다. Me. Y lo más impactante es que dice, pero Cristo, habiendo llevado, of, habiendo ofrecido una sola vez para siempre un solo sacrificio por los pecados, se ha sentado a la diestra de Dios. Entonces, ¿cuántas veces usted y yo no hemos enseñado esto? Pero... Lo habíamos malinterpretado, no lo entendíamos. Y más cuando nos lleva allí y, y dice y añade él, nunca más me acordaré de sus pecados y sus transgresiones. Pues donde no hay remisión de estos, no hay ofrenda por el pecado. Déjeme decirles, hermanos, dice que nunca más se acordará de esto. Nunca se acordará, nunca, nunca, hermanos. Él se vuelve a acordar de nuestros pecados. Entonces, ¿por qué nosotros estamos continuamente pidiendo perdón, rogándole a Dios porque me pecó, porque miré, porque no hice algo que de pronto sentí que fue malo para el Señor? Entonces, hermano, nosotros no estábamos, no habíamos entendido la palabra. Entonces, yo les invito a ustedes que sigamos. Invitemos, pastores. Inviten. eh, líderes, inviten personas que ustedes vean que necesitan y que están erradas como estaba usted o como estaba yo. Yo lo estoy haciendo, amados hermanos. Yo los bendigo. Korona yüzünden bütün dünya ülkelerinde bir takım sınırlar konulmuştur ve insanlar bu gibi sıkıntılar yüzünden kabuklarına çekilmektedir. Ancak Gunyus Mişa Kilisesi, online platformlar aracılığıyla bütün dünyaya müjdeyi yayma yoldan ilerlemektedir.